Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan rasa syukur, terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu kita ucapakan, selalu mendahului. Kita bersyukur atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana dengan nikmat itu Allah memberi kita berupa iman, yang mana sampai saat ini iman kita masih terjaga. Ini adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memberi kita pertolongan, taufik, hidayah, bidayah, inayah. Dan Allah jua malam ini nang memberi kita kekuatan, nang mengabulakan segala niat baik, sehingga berkumpullah kita di sini dengan niat dan tujuan kita tanamakan handak menunaiakan ibadah. Ibadah yaitu ibadah nang diperintah oleh Allah jua melewati Rasulullah, kewajiban gasan kita yaitu menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan kita berataan ini dicatat oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai laporannya kepada Allah dalam catatan orang nang beribadah, dan mudah-mudahan kita berataan ini diberi pertolongan oleh Allah sebagai ampunan daripada dosa-dosa kita berataan, dan Allah ampuni jua berakat kita menunaiakan ibadah ini dosa kedua orang tuha kita. Allah ampuni jua dosa guru-guru kita, dan Allah ampuni jua dosa muslimin wal muslimat berataan. Berakat kita mengerjakan daripada ibadah perintah daripada Allah, yaitu menuntut akan ilmu. Kita masuk nasihat nang ke-19 lah. Perhatiakan bujur-bujur di situ. Dilihat di kitabnya bujur-bujur. Ini membahas masalah tawakal. Ini kita masuk ke sini aja langsung ke masalah tawakal. Apa itu tawakal? Di dalam kitab ini dijelasakan oleh ulama, seorang Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, sidin memaknai daripada masalah tawakal nang ditafsir oleh para penafsir dengan paham nang di sini, artinya ruang lingkup tawakal itu sebujurnya luas. Luas. Cuman dalam kitab ini kita mengikut daripada guru kita nang mengajarakan daripada kitab ini, bersambung kepada, bersambung, bersambung kepada gurunya, bersambunglah kepada pemilik daripada seorang Hujjatul Islam. Ujar sidin, "Wahai anakku yang tercinta," jar sidin, "engkau telah bertanya tentang tawakal. Apa itu tawakal? Tawakal itu apa?" Kan banyak orang bersuara nih, "Betawakal ai," jar ya lah. Tapi ada jua, kada kulimat kita nih, ada jua menafsirakan tawakal nih lain lagi pahamnya. Menyebarang misalnya laut, oh, jurang gelombang ganal, "Betawakalan ai," jar. Nah, itu lain lagi kisah itu. Itu betawakalan ngarannya lah. Nah, pak lain pahamnya nih itu. Betawakalan ai, jar. Kayapa nih jurang anu nih, anu menyebarang sungai, buayanya banyak, wanilah menyebarang, "Betawakalan ai," jar. Ini lain maksud ini, ini nang dimaksud ini tawakal di dalam daripada segi kehidupan. Al-Imam Hujjatul Islam, sidin memaknai daripada tawakal itu, jar sidin, bahwa engkau menetapkan i'tiqadmu dengan janji-janji Allah, yaitu engkau mengiktikadkan bahwasanya segala apa yang telah ditakdirkan bagimu itu pasti akan sampai kepadamu. Tidak boleh tidak, jar sidin, walaupun seluruh makhluk nang ada di alam ini bausaha menghalangnya daripadamu. Jadi jar sidin, ahli penafsir memaknai kaya ini. Bila ikam batawakal itu, jar sidin, ikam bujur-bujur memantapakan i'tiqad. I'tiqad itu keyakinan. Karena yakin itu adalah salah satu iman. Yakin, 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 jangan kada yakin. Yakin lawan apa? Lawan janji Allah. Jadi jangan berpegang di tawakal itu, di usaha itu jangan. Nang dipegang itu janji Allah. Apa nang dipegang? I'tiqadakan apa nang ditakdirakan Allah, itu akan terjadi, ikam dapat. Jadi tugas urang batawakal itu jangan kita batahan di tawakal itu. Contoh, ini contoh. Bila inya aku bahuma, jar iya lah, pasti kulihi banih. Nyata nih 100 burungan nih kali 11 nih, jar iya lah, seburungan bisa 100 apa, 1100 tuh pang dapatnya. Nah, di situ kita ngarannya bapingkut di ikhtiar, bapingkut di tawakal ngarannya. Kada bapingkut di takdir Allah. Jadi pahamnya, tugas kita itu tetap kita bausaha, cuman i'tiqad kita, keyakinan kita, berpeganglah kita kepada takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya kita berusaha aja, tapi takdirnya apa nang dijadiakan Allah, itulah nang sebenarnya. Nah, jadi bukan tawakal itu. Jadi banyak luas, luas manuakan. Ditakdirakan bagimu, artinya napa? Biar kita bertawakal nang kaya apa sudah, amun takdirnya itu kita kada hak kita, tetap kada jadi, kada jadi hak kita. Tapi memang Allah menghendaki, pasti akan jadi ampun sorang, diberi oleh Allah. Karena di sini napa? Sampai jua lawan ikam. Kada boleh kada, jar sidin, walaupun seluruh makhluk nang ada di alam ini bausaha menghalangnya daripadamu. Oh, bausaha misalnya menghalangi dagangan nih, supaya urang jangan menukar wadah nang itu, jaka ibarat nih. Dihalang-halangi, ujar seikung, kada usah ikam, bapa menukar di situ, ujar seikung, kada usah gin, nukar wadah aku aja, nah mahalang-halang ini. Baapa ikam nukar di situ, jar. Ini misal basi, macam-macam nih, mahalang-halangi. Ujar Allah, dasar rajaki ikam tatap rajaki ikam. Kada kawa dihalangi. Nah, itu jua. Dan sebaliknya, apa nang telah ditakdirkan bahwa ia bukan untuk ikam, sudah pasti inya tidak akan sampai kepada ikam. Walaupun segala makhluk berusaha untuk menyampaikannya kepada engkau. Mun dasar lain takdir sorang, tetap kada takdir sorang. Artinya, jar urang bahari ada pepatah, rajaki musang tu kada nyata kalang pang itu. Artinya tatap aja ampun sorang, tetap jadi ampun sorang, dan bukan ampun sorang, tetap kada dapat wadah kita jua. Jadi itu urang bapegang lawan takdir. Nah, itu apa? Itu tawakal. Hati-hatilah, jangan kita bapingkut di tawakalnya. Karena sebelum nang masalah tawakal ini di mukanya itu coba lihat nih. Nang ke-17 itu intisari ilmu tasawuf. Nah, makanya aku simpulakan ke sini nah. Iyalah. Di mukanya itu nah. Jadi apa garang maknanya? Di situ ada ikhlas pulang. Ikhlas. Jadi itu tawakal. Jadi artinya apa? Jangan kita meyakini apa nang kita usahakan itu, itulah hasil kita. Jangan. Itu hanya usaha, hanya ikhtiar. Karena tugas kita ini memang syariat. Hakikatnya kita kembali tetap kepada Allah. Lah, tetap kepada Allah. Tugas kita hanya bertawakal. Bertawakal. Lain kayak tadi jua lah. Bertawakalan. Jadi, nah, itu lain kisah lagi nih tuh. Itu bahasa kita itu. Betawakalan itu. Nasihat nang ka-20. Wahai anakku yang tercinta, jar sidin, engkau juga bertanya kepadaku tentang ikhlas. Ujar kita ikhlas, ujar Arab khalas. Nya ikhlas itu asal katanya khalasa. Ya lah. Khalasa. Khalas, khalas jar Arab bilang. Ujar kita ikhlas. Napa nih, jar, bebagi ini kurang labih ini ikhlas aja lah, jar. Mun gitu urang, gitu urang tuh kurang-kurang, surang labihan, ikhlas kada jar. Ikhlas. Ikhlas itu, ujar Imam Ghazali, bahwa engkau menjadikan segala amalanmu hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hati engkau tidak merasa senang dengan pujian manusia, dan engkau juga tidak peduli dengan celaan mereka. Hati-hatilah di sinilah, dalam banar tasawufnya nih. Dalam banar ini. Ikhlas itu, jadi ada ulama, kalau ulama nang gana-gana kaya ini menafsirakan ikhlas lah. Perhatiakan, mun kawa catat-catat ja. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat nah, kawa diajarakan kena gasan anak barang. Kalau ulama sebenarnya nang gana-gana tu menafsirakan tentang ikhlas tu kaya ini nah. Sanang hati. Itu ikhlas. Sanang hati. Jadi kan ada orang bertanya lawan ulama jua. Artinya, "Wahai guru, ikhlas tu kaya apa?" Ujar sidin, "Sanang hati bila dapat musibah." Oh, senang. Bila dapat ujian, sanang. Bila dapat cobaan, sanang. Sanang banar. Dengan catatan sebuting. Pang tempeleng urang. Kayapa jar urang? Ikhlas saja aku sanang. Wah, tetawa ya lah. Kenapa jar urang? Ujar aku belajar pang, artinya sanang hati dapat apa? Dapat ujian. Kenapa garang jar urang ikam? Aku mencuntan sandal pang jar lah. Itu lain ujian ngarannya. Amun ikhlas bebungulan itu. Itu lain ikhlas ngarannya. Nang paham diikhlasakan itu sesuatu nang datang daripada Allah. Memang takdir daripada Allah. Kaitu nah. Kehendak daripada Allah membari kita. Dibarinya kita nih berupa sesuatu nang kada menyenangkan. Kan kada menyenangkan kalau tuh misalnya diberi garing atau apa, musibah, ujian lah. Ujar ulama di luar dari kitab ini, bila ikam sanang hati, nguh hati itu sanang, kaitu nah, sanang hati ikam, itulah ikhlas jar sidin. Itu ikhlas, kawalah kira-kira. Begamatan ai lah. Begamatan ai. Oh, kita difitnah, kita dimusuhi, disambat, misalnya kita dibenci, kita dizalimi, apa dah. Sedangkan kita sudah berusaha. Nah, tahu kita itu datangnya dari Allah, ikhlas ikam, sanang hati, itu jar sidin ikhlas. Nah, cuman di sini memahamakan, lihat pulang di kitab masing-masing lah. Maka ikhlas itu ikam menjadikan segala amalanmu, pahamlah, apa ja nang ikam gawi, ikam sembahyang, ikam bawirid, ikam tulak ke pengajian, ikam baibadah apapun, apapun ikam gawi, apa aja nang ikam gawi, ngaran amalan itu kan berarti kan jadi istiqomah dah. Kan setiap amalan itu kan pasti istiqomah. Kada dikatakan amalan mun kada istiqomah. Misal, apa kaitannya amalan nang istiqomah? Misal, aku jar katuju banar membaca Quran, membaca salawat. Berapa kali jua saban hari ai lah jar urang. Kada aja, amun hari raya aja. Itu ngarannya kada istiqomah, lain amalan nintu. Sedangkan Sayyidatuna Aisyah binti Abu Bakar radhiyallahu anha ada meriwayatakan jua, seorang perawi menyatakan ini perkataannya Sayyidatuna Fatimatuz Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar sidin, kami daripada ahlul bait, ahlul bait Rasulullah itu beisi amalan. Jadi artinya kita berataan ini jangan kada beisi amalan. Jangan kada bisi wirid. Jaka imbah tu selawat kah nang diwiritakan, zikir kah harus ada. Nah, di dalam kitab ini, amalanmu, artinya ikam gawi, nang mana aja nih ikam gawi? Ikam gawi apa aja? Mau ikam maamalakan zikir, maamalakan salawat. Amalan, ngaran amalan tadi kan berarti istiqomah menggawi nih. Apa aja nih ikam gawi? Nya ada urang bahari, lain lagi urang bahari mamahamakan kaya ini. Dasar macal jar kakanakan nintu, jar lah. Apa jar urang bahari manyahut? Nya dasar amalannya sudah. Bahari kaitu pulang. Dasar amalan aja. Nah, lain lagi urang bahari manyahut kaitu pulang. Amalannya jar. Nah, pahamnya ini, apa aja nang ikam gawi. Mau ikam ke majelis, ikam mendatangi siapapun, apa aja nang ikam gawi, hal nang ibadah, hal nang baibadah, apa aja ikam gawi, perhatiakan kitab situ. Kadada lain nang ikam cari, hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk Allah tu kaya apa garang? Karena diperintah oleh Allah melewati Rasulullah, Rasulullah jua memerintah, tujuannya pun kadada lain, hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat sambungannya, dan hati engkau, ikam kada merasa senang lawan pujian manusia. Ini ujungnya nih, ini masalah tasawuf nih. Jadi dengan ikam menggawi apapun yang ikam gawi, masalah amalan nang baik-baik tadi, apa-apa nang baik-baik pang. Sembahyang kah, ikam bawirid, ikam katuju, ya tadi tu pang. Ikam ka majelis, ikam apa aja katuju bersedekah, apapun nang digawi, tapi amalan lah. Amalan itu artinya nang rutin ikam gawi. Karena amal, setiap dikatakan amalan itu pasti istiqomah menggawinya. Apa nang dicari di situ? Kada merasa sanang. Lawan apa kada senangnya? Lawan pujian manusia. Artinya jangan karena nang lain kecuali karena Allah. Dan engkau juga tidak peduli dengan celaan mereka. Jadi artinya menggawi amalan nang bagus, perbuatan nang bagus itu jangan mencari pujian manusia dan jangan takutan disambat urang. Jangan. Karena kita kembali tadi kepada qada dan qadar. Takdirnya Allah. Kaum ni jar misalnya, ka masigit tarus, bang tarus. Misalnya, apa? Sangit, kada peduli misalnya kaum, nah itu nang benar. Itu ngarannya orang tetap. Artinya orang napa? Orang nang batauhid, orang nang yakin. Jadi kadada nang dicari itu kadada. Kalu pang takutan, artinya kada dipuji urang, kada apa-apa. Kada disenangi urang dan kada katuju urang, banyak nang kada suka jua, kada apa-apa. Jalan aja tarus. Karena sudah dikisahakan minggu tadi, ingatlah. Penilaian manusia lawan manusia itu kan lain kisahnya ya lah. Kisah napa? Kisah Luqman Al-Hakim lawan anaknya. Kaini salah, kaini salah, kaini luput, kaini luput jua. Nah, inya kada nang bujurnya. Itu manusia. Karena manusia itu kan sudah disampaiakan badahulu. Jadi kita kaitu jua, hati-hatilah, jangan menilai orang itu dengan hati. Bila menilai dengan hati, bahaya. Karena bila hati kita kada suka, pasti menilai itu buruk. Padahal ada fi'il amar, Allah memerintah, nyatakan jar Allah. Nang benar, benar jua, salah, salah jua. Ngaran menilai lawan hati, lalu tepaling. Biar baik yang hati tu muar, hati kada katuju, tatap memadahakan kada baik. Inya kada baik tarus. Jadi hati-hati di dalam kitab apa? Dalam Ikhlas. Jangan mencari pujian di manusia. Ingat, ada seorang habaib menyampaiakan, Habib Muhsin bin Agil Sohab, sidin bahari menyampaiakan, iya guru aja sidin, babaju nah, babaju, pacul baju. Kenapa? Rasa kada pas. Rasa kada pas tarus. Kena kada bagus dipandang urang, jar sidin. Nah, inya Kada bagus dipandang urang. Dilihat urang, oh iya, 3 jam ja sidin membujurakan dulang aja dulu. Hereng nang kaini, kaini pulang. Apa garang nang dicari? Handaklah dalamnya ilmunya. Handak dalamnya lah pulang. Masalah ikhlas nih. Handak dalamnya pulang nih. Inya ikhlas nih ngalih banar. Amun handak menghindar manusia tu ngalih banar. Kecuali kita, napa jar kitab terdahulu, asingakan diri ikam. Imam Ali pernah menyampaikan, kada sedikit di akhir zaman nang celaka kecuali inya ujlah. Ujlah tu tahulah, menjauhi daripada urang banyak. Inya kita karena kita katuju nih, kita katuju, coba contoh kaya ini ja, katuju ke urang banyak, kaya ini ja lah, katuju ke urang banyak. Kira-kira ngalih banar malapasakan pada manusia ni ngalih. Kana tarus kita. Kana tarus. Tulak misalnya ke pasar. Handak basasalawar nang batitilasan aja, apa jar urang kada bagus pulang kena aja. Nah, jangankan itu ya kan. Jangankan itu. Nah, di situ kita ngalihnya menghindar. Bapakaian gin. Jangan nang haratan mamakai, haratan mamakai, haratan nukarnya sudah batagur hati. Milih baju warna nang kaya ini, timbul di hati tu. Siapa nang timbul datang tu siapa ya? Iblis. Apa jar iblis dibisikinya di hati kita? Jangan ninto, sama lawan eman kena jar. Nah, pulang. Nah, kaya itu pulang iblis menagur. Jangan sai jar iblis. Kena sama pulang terjadi. Tulak ke padang rami, ke pengantin ya lah. Handak baju nang ini ja, sama pulang lawan nang anu ngitu. Nah, karena siapa ya? Kawa lah melapasakannya lah. Jadi mun handak menghindarinya tuh lawan manusia ini ringan aja, ujlah. Jangan tapi katuju bercampur. Jangan tapi katuju. Kenapa kaya itu? Di antaranya umur kita sudah sisa. Sudah sisa. Mun hayal kita nang bakukumpulan aja, malaikat berapa kali menjanguk sudah? Dijanguk oleh malaikat, bungulnya jar malaikat nih. Aku ni parak maambil ikam sudah kula ai. Ya kaya apa ini? Parak sudah muha ikam nih jar malaikat. Nah, inya jangan mencari apa-apa kecuali karena Allah. Apa garang jar kitab? Ulama menyampaikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun nang kita gawi, ujung-ujungnya apa? Lillahi ta'ala. Kita sembahyang, ujungnya lillahi ta'ala. Tumatan baudu, lillahi ta'ala. Tumatan mandi junub, lillahi ta'ala. Ayo, bausalli lillahi ta'ala. Semuaan lillahi ta'ala. Kanapa? Limbah ampih manggawi, ampih lillahi ta'ala. Ampih. Aja kabuat anu teh, bejalan. Ada jua lah nya melihat aku tadi jar orang. Mau pulang. Takutan kalau kada dilihat urang. Ya jar Habib Muksin bahari. Kan, menyampaikan sidin setengah jam guru aja maatur dulang aja. Kalau luput, wah, maatur. Kenapa? Supaya bagus dipandang urang. Memang ada ilmu syariat nang supaya bagus tuh memang ada. Cuman bukan kaya itu caranya. Kada kaya itu caranya. Ini semata-mata memang supaya bagus dipandang manusia, supaya dipuji oleh manusia. Ingatlah, itu Imam Ghazali sudah mamadahakan. Kita masuk masalah riya. Wahai anakku yang tercinta, jar sidin, engkau juga bertanya kepadaku tentang riya. Apa itu riya? Apa garang riya itu? Riya itu sebenarnya lahir dari rasa membesarkan makhluk sebenarnya. Datangnya riya, riya itu salah satu penyakit. Riya itu salah satu penyakit nang diam-diam, arti diam-diam itu secara kada langsung inya mangaku Allah, pahamlah? Ria itu secara kada langsung sudah mengaku Allah Ta'ala, makanya digolongkan sebagai syirik. Itu penyakit banar di hati, liwar penyakitnya. Ujub, sum'ah, takabur, ria, sombong, iya aja tah. Nah, ria awalnya napa garang sidin? Lahirnya itu nah, lahirnya ria tuh kenapa garang? Dari rasa membesarkan makhluk, katuju mengganalakan makhluk. Makhluk tuh kaya apa garang makhluk? Perhatikanlah, bujur-bujurlah. Selain zat Allah Ta'ala makhluk ngarannya, pahamlah? Makhluk tuh kaya apa garang? Kucing makhluk, ayam makhluk, manusia makhluk, malaikat makhluk, jin makhluk, setan makhluk. Semua nang nampak ni makhluk ngarannya. Makhluk. Intinya, selain zat Allah Ta'ala, makhluk ngarannya. Nang lain makhluk itu hanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah makhluk. Selain daripada zat Allah Ta'ala, makhluk ngarannya. Ingat, awalnya itu gara-gara membesarkan makhluk. Membesarkan makhluk, membangga-banggaakan makhluk. Sedangkan makhluk itu lain Allah. Ingatlah. Anu pang membanggakan manusia, ngarannya dipadahakan manusia aja makhluk. Anu pang membangga-banggakan aku ada ayam bisa betikuuk subuh, ya makhluk. Apalagi, wah, dibangga-banggaakan, membesar-besarakan, digana-ganalakan. Padahal nang maha besar itu hanya Allahu Akbar. Pahamlah? Bedalam sedikit malam ini lah. Nang maha besar itu hanya Allahu Akbar. Kenapa maka menggana-ganalakan? Kam tahulah jar. Di ujung di situ nah. Tuh ujung anu tuh. Ganal banar situ makhluknya, tahulah. Bila kurang-kurang di situ assalamualaikum, bisa hilang bigi palir ikam jadilah. Macam-macam ai batakun. Jangan mengantuk mana kaum. Nyuyuh bulah anu di pang kaum lah. Mengganalakan kada. Nang patut diganalakan itu, dibesar-besarakan itu bukan itu. Karena kalimat nang akbar itu hanya Allah, makanya Allahu Akbar. Kaya apa lagi? Oh, ada jar anu di situ orang sugih, pangkatnya tinggi, pejabat, lima bintangnya aja rebeh bahu. Surang maagung-agungakannya. Ingat, nang agung itu hanya Allah. Ini tauhid nih. Nang besar itu hanya Allah. Nang maha besar Allah, nang agung hanya Allah, kadada lain. Gara-gara katuju membesar-besarakan makhluk, pahamlah? Itu timbulnya ria asalnya. Katuju, artinya maidolaakan. Wah, bahasa kerennya tuh, kaum ai. Itu bahasanya. Artinya maidolaakan. Orang nang diidolaakan itu Rasulullah. Bolehlah maidolaakan ulama, boleh. Bolehlah maidolaakan kuitan, boleh. Kenapa? Itu sebagai sambungan nang menghubungkan diri kita lawan Rasulullah dan langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh. Ini nang diagung-agungakan, nang diidolaakan, napa? Ya Allah. Artis, kaya apa kisahnya? Dan cara menghilangkannya ialah bahwa engkau melihat makhluk ini diarahkan oleh takdir Allah dan engkau merasakan bahwa mereka itu tidak ubahnya seperti benda nang baku, nang tidak mempunyai sebarang kemampuan untuk menyampaikan karehatan untuk kemudaratan. Jadi kita lakas berpikir, ah, aku terlalu maagungakan nang ini, maagungakan aku misalnya pejabat bisa pensiun, nang sugih bisa habis, nang mana pulang? Nang handak diagung-agungkan, nang mana? Dia berpikir, surang tu berpikir baik-baik. Nya gara-garanya di situ. Dan urang nang kada katuju Sebab dari lahirnya rasa ria ini, nang lahir ini, lahir daripada ria itu karena besarkan makhluk, orangnya pasti akan menjadi orang nang syirik. Satu. Nang kadua, akan jadi sombong. Nang katiga, inya akan jadi pemalas. Nang keempat, inya jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Contoh kayak ini. Wah, katuju membesarakan misalnya orang besar. Lah, membesarkan orang besar. Siang malam nang dikisahakannya nang itu aja. Iyalah. Karena man ahabba syai'an katsura zikruhu. Nang itu aja dibesar-besarakannya. Sekali aja dibuatnya tulak, jaka ibarat dibuatnya makan hanya sekali. Oma, jaka warung tuh di pinggir jalan jua sudah. Aku umpat anu tadi, haji anu, punya makan aku. Hanyar sekali itu. Oma membanggaakan sudah. Dibangga-banggakan. Lupa, inya sudah lupa. Akhirnya apa? Inya malas. Hati-hatilah, rancak menyampaikan sudah. Jadi kita memandang apa? Memandang makhluk kadada bisa memberi apa-apa. Nyatakan itu. Dengan itu engkau selamat daripada mengambil kira dengan pandangan mereka. Tetapi jika engkau melihat kepada makhluk ini dan engkau merasakan bahwa mereka itu mempunyai kekuasaan dan kehendak, maka sifat ria itu tidak akan hilang daripada dirimu. Tapi ingat, jar Imam Ghazali, bila ikam nih melihat kepada makhluk itu, engkau merasa bahwa mereka itu mempunyai kekuasaan, sifat itu kada kawa hilang di hati. Kada kawa. Kenapa? Karena pandangan surang sudah lain. Hilang Allah Ta'alanya. Oh, misal, aku handak nang kaini-kaini, kalu-kalu jakai batu makhluk kena membenci aku. Nah, inya berarti membesarakan makhluk ngarannya. Aku dimusuhi urang pang, kada diketujui urang, nah, membesarakan makhluk hanya daripada Allah. Itu nah hukumnya. Lihat nasihat nang ke-22, lihat. Jangan ikam banyak betakun. Artinya dalam hal menuntut, menggawi itu jangan banyak betakun. Terus pang kaya apa mun kada banyak betakun? Gawinya nang bujur. Betakun tarus, digawi kada. Jadi jar Imam Ghazali, jangan ikam banyak bertanya, hendaklah engkau banyak beramal. Kadang-kadang betakun ni kada dipakai jua. Tok betakun, bagus sajalah jar ini, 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 ini. Jadi ujar nang wadah betakun tadi jar urang alim, jangan ikam jangan. Nah, bilanya kada cucuk kada digawinya jua. Nya kada menggawi jua, nang bujur tu digawii apa nang sudah ikam dapat. Wahai anakku yang tercinta, sidin, apa yang masih tersisa daripada pertanyaanmu adalah tertulis jawaban dalam kitab-kitab karanganku. Jadi mun handak jawaban-jawaban daripada pertakunan ikam berataan, jar Imam Ghazali, semuaan kitab-kitab karanganku buka aja ikam. Maka carilah di sana dan menulis setengah daripadanya adalah haram. Karena ia adalah ilmu zauki. Dan beramallah dengan ilmu nang telah engkau ketahui. Artinya bila beramalan itu, jar Imam Ghazali memadahakan, ikam pakai nang sudah ikam belajar aja. Kadang-kadang kita ni beramalan, kita aja kada tahu. Nih dia, ikam amalakan nang ini nah. 40 subuh amalakan nang ini. Apa nang diamalakan ini, ini, ini. Belajar kada pernah, menuntut kada pernah, nang mamadahakan jua buta naning jua urangnya, kada tahu di apa-apa jua, baapa surang mamakainya. Makanya mengisahkan rancak banyak menambah-nambahakan hukum, kaya itu nah, menambah-nambahakan hukum. Sedangkan ilmu, hati-hatilah, aku sudah menyampaikan rancak ini dari guru, guru menyampaikan, guru ke gurunya, sumbernya pun ada, dalilnya ada. Banyak kadang-kadang orang menyampaikan hukum ini tanpa dalil dan tanpa rujukan, pahamlah? Hukum itu setiap dikeluarkan itu ada rujukannya dan ada dalilnya, dalil nang sahihnya. Baik Qur'annya, kada ada di Al-Qur'annya ada hadisnya, kada ada hadisnya ada ijma'nya, dalam kitabnya ada. Ini nang kada ada katahu nang kisah mana-mananya nang ngintu nang dikeluarakan. Bila kada tahu lagi ja lawan anu, anu ngaran jin nang di situ. Dihantamnya oleh buaya nih lah. Macam-macam. Nang kada tahu maknanya nih tuh. Kada ada. Kitabnya kada ada lagi. Nang kada tahu maknanya. Jadi jar, apa jar ulama, ikam nang ikam pakai itu, nah ikam tahu. Jangan nang kada tahu. Coba lihat ulama-ulama, guru-guru nang anu-anu. Nya kada handak. Wah, aku tahunya. Di mana jurang tahu amalan ini, di mana? Anu ada di YouTube. Di mana lagi jurang? Di Google. Kawalah dijadiakan guru. Sedangkan tadi aja nah, amun aku handak membuliki, makanya sengaja aku lewat. Lah, amalan nang kita pakai itu ialah kita dapat dari guru nang mursyid, lain mursyid nang ada nih lah. Dari guru nang mursyid itu nang ikam pakai. Nang kaya apa garang gurunya? Makanya aku indah mana membacakan nih. Nang kaya apa garang guru-gurunya tuh? Nah, kaya itu nah. Buhan ikam jangan maulangi lah, aku aja membuliki sedikit. Pertama, nang berpaling guru, nang sifat guru nang mursyid ialah seorang guru yang berpaling daripada mencintai dunia dan mencintai pangkat. Satu. Nih nang diurus napa? Urusan dunia nang mangalabuau jadi umpati jua. Kaya apa ini? Nah, nang kedua, guru itu mengetahui akan ilmu. Nang dipahami ilmu itu, coba sekolah di pondok. Kita mengaji pondok. Kita mengaji di pondok tuh kada langsung kitab dibacakan, kada. Nang dipelajarakan bertahun-tahun ilmu alat aja dulu supaya paham membaca kitab. Ini kada tahu di apa-apa. Kisah nang tahu jua. Kisah nang kisah mengeluarkan hukum jua. Surang kada tahu di apa-apa. Membaca ayat gin luput. Ya, malam tadi bekisah, "La tataharraka zarrata illa biiznillah." Urang zaratun. Tiada bergerak satu zarah kecuali izin Allah Ta'ala. Nih kita nang bekisah aja belum cacak masuk surga mau mendengar. Nah, cacak nang masuk surga surang kada. Nah, ininya. Jadi banyak ayat itu nah dikaluarakannya bukan pada tempatnya, pahamlah. Kenapa inya kada ahli? Inya kada ahlinya. Nah, lihat pulang. Guru nang mana pulang ikam pilih nih, ikam jadiakan mursyid nang kawa mendidik dirinya? Kanapa? Nang menyedikitkan makan, sedikit pander, kurang begaul. Nang kurang begaul, sedikit guring, banyak basadaqah, banyak pulang menahan diri, itu ikam ambil. Jadi aku kurang membacakannya. Nah, jadi jar, nah ikam apa, kembali ke mana? Ke masalah jangan betakun, ikam nang ikam cari itu apa nang ikam dapat gin sudah. Nang ikam dapat bujur-bujur dari guru. Siapa jua nang melajari ngini? Aku rancak ai jua. Rancak ai. Anu, ulun maamalakan nang ini nah, jar. Ya ku apa amalan ikam? Apa-apakah jar pantunnya? Pantun, siapa jaku melajarakan? Amat Hirang jar lah. Jaku datang di mana Amat Hirang nini? Kada tahu jua, Amat Gantal saku nang melajari lah. Maulah kaya itu, betakun pang lawan nang ahlinya. Cuma nang lucu itu sebuting, nang kada ahlinya menyampaikan ilmu, inya sudah sasat membawa urang. Nang bagus itu kada usah menyampaiakan, cukup gasan sorang. Jadi andai sasat jua, ada ja babulikannya kena, sorang kawa babulik, urang nang kaya apa? Dituntut urang kena, dituntutnya leh urang. Nah, inya lain maknanya, kadada ahlinya lah, kadada bidangnya. Nah, itu inya. Inya memahamakan nih, kadada anunya. Oh, ayatnya jar lah, ada ayatnya, membaca aja luput. Kaya apa itu kisahnya? Kayanya itu pang. Makanya ngalih banar. Di akhir zaman ini membedaakan nang mana alim, nang mana dukun. Sama aja jua. Mirip banar. Ngalih, sekalinya dikira alim, sekalinya dukun. Nah, bahaya itulah. Wahai anakku yang tercinta, jar sidin, jadi ingatlah kesimpulan nih, ini kita belajar. Nang dipakai itu nang surang bujur tahu amalan itu ada sumbernya. Dari mana ikam dapat? Oh, dipadahakan di guru, gurunya siapa? Nang melajari nih, misal, nang melajari siapa? Kaum. Kaum dapat di mana? Dapat wadah anu. Nang anu pang dapat di mana? Dapat wadah anu. Nang anu pang dapat di mana? Datang gurunya. Itu sanad ilmu ngarannya. Nang itu nang dipakai. Contoh, datang Guru Kubah. Guru Munawar datang kamari, sidin membawaakan ilmu, menjasakan ilmu. Kita kada heran, sidin selalu membawa sanad sidin. Aku, jar sidin, beijazah lawan Habib Anu. Nah, Habib Anu datang anu, datang anu, datang anu. Maulah kita ragu, kita melihat kurang sidin alim. Alim, maulah kita ragu. Jadi amalan itu hati-hati sedikit. Amun amalan nang dileluar aja pang ya kisahnya supaya apa, supaya apa, maunjun pina mamatuk nang kaya itu pang, nah bebarang aja ngitu sako ah, kada tahu, bebarang aja sudah. Nang ilmu apa nitu kada paham jua. Jadi orang nang digawi itu, nang bujur-bujur dapat itu dari ilmu, artinya dari guru. Gurunya pun ikam lihat. Itu nih ikam amalakan. Selain daripada itu, kena gin dulu. Bukan jangan, kena dahulu. Kena dulu. Wahai anakku yang tercinta, jar sidin. Ini pesan sidin nah. Jadi jangan banyak takun, gawinya nang bujur. Selapas hari ini, jar Imam Ghazali, perhatiakanlah. Sidin menulis ini di akhir kitab nih. Selapas hari ini, jar sidin, jangan lagi ikam banyak batakun kepadaku. Lihat situ bujur-bujur. Jangan tai batakun lagi lawan aku. Lapas hari ini nah, ikam jangan tai batakun lagi lawan aku. Nang bujur tu apa? Gawi nang sudah ikam dapat. Gawi nang sudah ikam pelajari dulu. Jangan tai batakun lawan aku, jar sidin. Daripada segala kamus apa, kemaskilanmu, artinya kecuali hanya dengan lidah hatimu. Dan ini adalah berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan banyak batakun. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Seandainya, apa jar penafsir ini, mereka bersabar menunggu sehingga engkau Muhammad keluar menghadapi mereka, maka itu adalah sesungguhnya lebih baik bagi mereka. Dan terimalah nasihat Al-Khadir alaihi salam ketika ia berkata kepada Nabi Musa alaihi salam. Jadi Nabiullah Khidir pernah menyampaikan nih, ini nasihat sidin. Nasihat Khidir alaihi salam ketika ia berkata kepada Nabi Musa alaihi salam, Bismillahirrahmanirrahim. Fala tas'alni an syai'in hatta uhditsa laka minhu dzikra. Maksudnya, jangan engkau segera bertanya kepadaku tentang sesuatu sehingga sampai masanya aku akan memberitahu tentang hal itu kepadamu. Kenapa garang? Karena Nabi Khidir alaihi salam, apa, Nabi Musa ini, antara Nabi Khidir dengan Nabi Musa ini adalah guru dan murid. Nah, Nabi Musa baguru lawan Nabi Khidir. Nabi Khidir, siapa ngaran sidin? Balya ibnu Mulkan. Karena sidin ada bersuara, mengetahui daripada namaku, jar sidin, ikam dapat keberkahan dari aku. Nya sidin ini ketuju di pantai sebujurnya. Sidin banyak di laut. Lalu orang berpendapat, laut itu jar, supaya anu, salam lawan Nabi Khidir. Kadanya kaya itu pang, Nabi Khidir itu ketuju di pinggir laut itu, bukan sidin penunggu laut, lain. Iya, nang kada paham dia apa-apa tu bekisah. Iya. Jadi Nabi Musa alaihissalam kaya apa? Nabi Musa, Nabi Musa beguru lawan Nabi Khidir. Kaya apa itu? Ujar Nabi Musa, ulun Nabi Khidir ai handak beguru lawan pian. Handak beguru. Ujar Nabi Khidir, ayu ja ikam beguru, cuman sebuting aja mintaku, jangan batakun. Hah, inya? Jangan batakun apa nang kugawi. Apa nang kugawi, jar Nabi Khidir, ikam jangan batakun. Sesuai kalo judul kitab nih, jangan banyak takun. Gawinya nang iya. Ujar Nabi Khidir, wahai Musa, silahkan ikam baguru lawan aku, tapi ikam jangan banyak takun. Ayu ai, jar Nabi Musa. Bajalan Nabi Khidir lawan Nabi Musa alaihissalam. Imbah bajalan, napa nang dilihat? Malihat kakanakan. Kakanakan lagi halus. Diparaknya oleh Nabi Khidir alaihissalam, prak, disembalih sidin. Kakanakan lagi halus, disembalihi sidin. Ujar Nabi Musa, kayapa Nabi Khidir nih? Kakanakan nang kada badusa disembalihi. Nabi Khidir, ujar Nabi Musa, Nabi tu urang, ini tamsilan guru, kada nyamanan lah. Kanapa pian kakanakan halus kada badusa pian sembalihi? Musa, ujar Nabi Khidir, apa tadi? Fala tas'alni an syai'in hatta uhdisa laka minhu dzikra. Aku bapandir apa? Ai ja ikam handak baguru lawan aku, cuman jangan batakun apa nang kugawi. Ikam, aku kada melajarakan ikam apa-apa dulu, kada. Kalu pang aku melajarakan ikam nahu, saraf, jar buat, kada dulu. Aku mempelajarakan ikam badiam aja apa nang kugawi. Itu urang badiam aja. Kita lo belajar kaya itu lo, badiam aja, jangan batakun saku. Apa kitabnya? Jar pulang. Belajar apa? Ya, ha, pulang. Selain itu tasalah tarus. Ujar Nabi Khidir, cukup jangan batakun apa nang kugawi. Itu aja pelajaran pertamanya. Artinya pahamlah. Supaya jangan ti, ikam handak baguru lawan aku, jar Nabi Khidir, jangan memandang buruk apa nang kugawi ja nah. Sebagaimana ujar siapa, Al-Imam Hasanul Basri, sidin manyampaiakan, setiap hari Kamis Al-Imam Hasanul Basri sidin basadaqah. Basadaqah sidin. Kanapa sidin basadaqah? Maminta sidin lawan Allah berkat sedekah itu, ya Allah, jangan sampai nah, dengan berkat sedekah ini, jangan sampai ulun mandangar atau melihat urang mangisahakan guru ulun tu disambat urang kada baik. Itu ja. Nang itu ja mintanya urang baguru. Jadi ujar Nabi Khidir, sidin kada melajarakan apa-apa, cukup mempelajarakan tahap pertamanya, jangan batakun apa nang kugawi. Musa, jar Nabi Khidir, aku maminta aja ikam baguru lawan aku, cuman permintaanku apa? Jangan batakun apa nang kugawi. Nggih, nggih, jar Nabi Musa, sakali sudah. Batuntung menyembalih urang, bajalan pulang Nabi Khidir lawan Nabi Musa. Nah, bajalan mairingi Nabi Musa ni. Di pinggir sungai, Nabi Khidir lawan Nabi Musa melihat ada jukung, ada perahu. Perahu itu nang diketahui ulih nang badua itu adalah milik fakir miskin. Perahu tuh milik fakir miskin. Didatangi oleh Nabi Khidir. Ditumbuk oleh Nabi Khidir, ditinggalamakannya perahu nitu. Ah, ah, jar Nabi Musa, kenapa pulang ini? Guru apa ini nih? Pian handak bahancur jukung urang, ya lah. Ujar Nabi Khidir, Musa, Nabi Khidir, kenapa pian mahancur jukung urang pulang? Nah, jar Nabi Khidir, Musa, ikam handak baguru lawan aku kalo? Mun handak baguru lawan aku, apa jarku? Jangan batakun dulu tahap pertamanya. Kena dulu belajar apa-apa tuh. Kena dulu. Jangan batakun aja. Apa nang kugawi? Inggih, inggih, jar Nabi Musa. Dah, bajalan pulang. Nang ketiga, nang bajalan ini handak menuju ke satu tujuan. Di tengah jalan, Nabi Khidir lawan Nabi Musa melihat rumah. Rumah ini hancur, urangnya kadada. Hancur rumah. Ujar Nabi Khidir, "Musa, kita singgah dulu di rumah ini." "Baapa?" "Kita memperbaiki rumah ini dulu." Ujar Nabi Musa, "Sabingung nih, handak dijadiakan guru nih." Iyalah, membingungakan nenek nih. Pina paning pinanya guru nih jua, ya lah. Jadi ujar Nabi Musa, Nabi Khidir. Kita kan kada tujuan membaiki rumah ni kada kalo. Kita kan handak bajalan ke tujuan, baapa singgah membaiki rumah ni, mahabisakan waktu banar ai. Mana kada tahu jua. Apa jar Nabi Khidir? Musa, aku minta, apa tadi? Ikam jangan batakun. Itu ja, ikam handak baguru dahulu dulu pertamanya. Nah, amun nang kaini jar Nabi Khidir, wahai Musa, sudah tiga kali ikam baulah kasalahan. Ikam kada kawa baguru lawan aku. Ikam kan manyalahi atau beiktirad, pertama aku menyembalih kakanakan. Ikam batakun. Ikam tahu lah, wahai Musa, kakanakan nang kusumbalih itu, inya kena amun ganal, pacangan jadi urang ahli maksiat. Baik aku bunuh lagi halus, nyaman inya meninggal dalam keadaan kada masuk neraka. Amunnya sudah ganal kena kasian uma abahnya amunnya bamaksiat. Bila inya bamaksiat, Musa ai, abah umanya nang dapat dikubur. Kada kasian lah ikam. Mun kita saku, ya lah, di mana tahu. Mun pacangan urang jadi maksiat sudah tuhanya. Paling-paling doa kita, mudahan anakku ni kena nah, ya lah, jadi jagau jua kaya itu benar saku. Nah, tadiam Nabi Musa. Nang kedua, jar Nabi Khidir, jukung nang kuhancur itu, itu milik fakir miskin, tahulah. Jaka kita kada, jaka lambat, wahai Musa ai, mahancur jukung itu nah. Jaka lambat mahancurnya, kada jauh pada kita tuh sampai, Musa ai, ada perampok. Perampok tuh nah, jakanya jukung tuh ada, banyak urang nang dirampuknya, kasian fakir miskin tuh kena tatuduh. Karena jukung nang dipakai ampun fakir miskin, kada kasian lah ikam. Oh, jar Nabi Musa. Nah, rumah nang kita baiki ini nah, jar Nabi Khidir, tahulah ikam, ini rumah anak yatim, piatu pulang, miskin pulang. Di mana, siapa nang membaikakan mun kada kita berdua nih? Tadiam ai pulang Nabi Musa. Oh, nah, ikam kada kawa, jar Nabi Khidir, baguru lawan aku. Sudah gin. Sudah gin. Ayo jaka lain, jaka ibarat. Padahal ini tamsil. Kadanya nyamanan tahu lah urang baguru tuh sebujurnya. Kadanya nyamanan. Itu sudah dikisahkan. Sehingga, lihat di kitab lah. Oleh karena itu, janganlah engkau terburu-buru hendak bertanya sebelum sampai masanya. Artinya napa? Ini ada aja nang betakun, jaka ibarat nih. Nang ditakunakan Allah Ta'ala. Nang ditakunakan Allah Ta'ala, nang ditakunakan, nang ditakunakan kejadian Rasulullah, pian tahulah guru jar. Awal kejadian nur jar. Balum lagi saatnya. Nang ditakunakan itu, baudu itu rukunnya berapa? Sebelum udu itu, di situ ada istinja. Beistinja itu lawan banyu-banyu apa nang bagus? Oh, ada tujuh, jar guru. Tapi hati-hatilah, jar guru, kalu benajis. Najis tu pulang ada tiga. Cara membuangnya nang kaya ini. Banyu gasan ikam nang bebagus beberasih nintu pulang ada tujuh nang boleh ikam pakai. Begamat dahulu. Nang ngintu dahulu. Ini ditakunakan, pian tahulah jar kejadian Nur Muhammad. Aja lah. Nyamannya tu menyambat urangnya kakaituan aja. Coba kita telaah. Mati hidup mangesahakan adalah, nang dikesahakan apa? Allah Ta'ala. Kayaannya apa ujung-ujungnya? Bekisar sedikit. Nih, nang duduk di sini tadi pinandu lah ikam jar. Menjerangus sasengot pinandu datang mana? Artinya tuh hilang bigi jadi buah, buah jadi bigi, bigi jadi buah. Pas bigi nangka keluarnya ilah. Nah, kaya itu ja nang dipakainya behimat. Jadi kita ni pang sudah. Artinya kadada lain rahasianya. Allah kada kawa dicari, kita ni pang nang ada. Nyamannya menyambat. Nyamannya tuh menyambat. Nih kita kupas sedikit. Mengisahakan pulang tentang Rasulullah. Mengisahakan tentang Nur Muhammad, tentang Rasulullah. Artinya kita berselawat, kada usah lawan Rasulullah nang di Madinah. Gasan kita ni pang sudah, nang di Madinah tu sudah wafat. Nur Muhammad itu jadi anu, jadi anu, jadi telinga, batis, macam-macam. Nyamannya pang menyambat, dalil dari mana ini? Banyak ada kisah ini. Lah, kita ingat ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Muhammad, apabila ada yang bertanya tentang aku, nur ikam tu nah, berkaitannya kah lawan aku, jawab olehmu itu rahasiaku," jar Allah. Hanya Allah nang tahu. Ini wani mengupas, tahu banar kisahnya. Nur Muhammad, kita ini dijadikan dari nur, dari air mani, dari ini, ini, ini. Bismillah, tangan kanan, rahim, tangan kiri, apa-apa kandakannya kada tahu jua, di manakahnya dapat kitabnya kada tahu jua. Alasan inya apa? Ini kitab berencong, jar pulang. Dapat di mana jar urang? Peninggalan Abdul Hamid Abulung. Babila inya suah dapat nang itu? Dapat di mana? Sakalinya pengarangnya siapa? Utuh Jabuk. Sakalinya. Nang itu aja pengarangnya. Kita lihatlah di dalam rawi Simtudurar aja. Maulid Habsyi tuh. Apa jar pengarang? Jar Imam Ali. Aku manulis ini nah, itu aja sebagai rasa cinta. Karena menulis atau mengisahkan tentang jangankan Nur Muhammadnya, kemuliaan Nur Muhammadnya aja kada kawa dikisahkan. Apalagi mengisahkan kejadian Nur Muhammad, kada lucu lah. Siapa nang, banyak aja nang sanggup mengisahkan. Iya tadi itu pang, kadada ahlinya, kada mengerti jua, kada tahu, sanggup aja mengisahkan tentang Nur Muhammad, sedangkan mengisahkan kemuliaan aja kada sanggup. Mengisahkan kemuliaan Rasulullah nang sudah jadi itu nah. Sudah jadi. Rasulullah tuh sudah jadi, sudah nyata timbul. Sudah berada di Madinah aja kemuliaannya. Apa jar ulama? Habis banyu di lautan ini nah dijadikan tinta menulis kemuliaan Rasulullah, kada cukup. Sudah jadi. Ya. Sudah jadi, Rasulullah tuh sudah jadi, sudah berbentuk, bukan Nur Muhammadnya lagi, sudah berbentuk. Bejajak sidin, wadah sidin bejajak itu kepada siapa? Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani waktu sidin Mi'raj, waktu bejajaknya aja nah, sudah bejajak aja, bejajak sudah ada, bejajak sidin di belakang Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, dinaikakanlah pangkat Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jadi apa? Sultanul Aulia, wadah bejajaknya aja. Uma hebatnya mun sampai tahu asal usul Nur Muhammad. Sudah jadinya aja kada kawa membandingakan dah. Kira-kira mun tahu asal usulnya itu kedua Allah Ta'ala. Jelas lah? Wah, kisah. Ini cacak mendangar ini masuk surga nih. Kada tahu pang. Cacak nang masuk surga lah. Kadada itu. Bila berbicara itu ada dalilnya, ada rumusnya, ada rujukannya. Rasulullah itu rahasia, sir, nang tahu dengan Allah, Rasulullah itu hanya Allah Ta'ala, bukan kita, kada. Nang hanya tahu tentang kemuliaan Rasulullah, adanya Rasulullah, dari mana Rasulullah, sebab-sebab apa adanya Rasulullah, itu urusan dan tahunya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahamlah? Jangan kita ambil ruang lingkupnya. Kita kada paham itu. Lah, nang iyanya apa? Kita hanya mengikut apa ujar Rasulullah. Mengikut apa ujar Rasulullah, mengikut apa ujar nang disampaikan Rasulullah, mengikut apa nang ditangat Rasulullah, menggawi apa nang disuruh Rasulullah, berarti surang jadi pengikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu inya. Apa-apa nang digawi oleh Rasulullah, apa-apa nang digawi oleh Ahlul Bait, apa-apa nang digawi oleh orang mereka-mereka zuriat Rasulullah, itu nang kita umpati. Berarti kita pengikut daripada Rasulullah. Kada usah panjang-panjang ilmunya. Kada usah panjang-panjang. Umpati Rasulullah aja. Bila Rasulullah bukah, bukah jua kita. Bila Rasulullah menggawi ini, gawi jua. Makanya apapun nang kita gawi, ingat. Lah, ini kesimpulan banyak banar nih. Ini akhir kitab. Apapun nang kita gawi. Makanya aku menyampaikan rancak. Sembahyang itu bukan menyembah. Sembahyang itu mengikut. Mengikut Rasulullah. Kanapa jar urang ikam bersedekah, aku kada bersedekah. Bapa ngapa? Mengikut apa jar Rasulullah. Han gitu urang kaya itu tarus. Kanapa jar urang ikam nang kaya ini, udu maka muha dahulu, aku kada tahu jua. Guruku menyampaiakan Rasulullah kaya ini. Jadi kita tuh kada tapisah lawan Rasulullah. Ampun Rasulullah aja nang dipakai. Jadi kita kadada gawian kita, ulahan kita kadada, hanya mengikut Rasulullah. Nah, inya. Oleh karena itu, jar sidin, jangan ikam terburu-buru handak bertanya sebelum sampai masanya. Dan apabila telah tiba masanya ketika itu, akan apa, nampaklah, akan nampaklah segala-galanya bagimu sebagai firman Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Al-Anbiya nih. Ayat 27. Selagi akan aku perlihatkan akan kamu akan tanda-tanda kebesaranku, jar Allah, maka jangan kamu terburu-buru mendesak aku. Kita mun kada sampai waktunya, jangan. Ada aja masanya Allah kena menjulungi. Makanya jar urang, nah aku yakin aja nang belajar ni kena, oh, unggutaan jar guru kaya itu bahari. Paham lah jua, oh paham ai guru ai. Takunakan ja kada mengerti jua. Tapi pahamlah, kena ada Allah maingatakan. Asal belajar bujur, belajar bujur-bujur. Jangan ikam dasak aku, jar Allah. Mun belum saatnya, ikam tetap belum saatnya. Jangan ikam dasak. Ikam kada kawa, jaka ikam handak melihat kuperlihatakan, mudah tanda-tanda kebesaranku, tapi belum saatnya. Belum. Noh, kita mengaji dulu, bertingkat. Tahun ini pelajari ini dulu, tahun ini pelajari ini dulu, kedua tahun ketiga pelajari ini dulu. Kena ada aja masanya. Guru Sekumpul pang sidin belajar, kada panjang-panjang kada sidin ya lah. Kada tulak kemana-mana, cukup sidin beguru ke sini, ke sini, ke Bangil sidin. Nah, diangkat sidin guru. Luar biasa kalau sidin. Nah, ada aja masanya, nang penting surang belajar. Belajar dahulu. Jangan engkau bertanya sebelum masanya, jar sidin. Dan apa, yakinlah bahwasanya engkau tidak akan sampai ke penghujung jalan kecuali apabila engkau terus berjalan. Karena firman Allah ada, Bismillahirrahmanirrahim, awalam yasiru fil ard fayanzuru. Maksudnya, apakah mereka tidak mau berjalan di atas muka bumi ini, lalu mereka dapat melihat segala sesuatu untuk menjadi iktibar? Wahai anakku yang tercinta, jar sidin, demi Allah, bersumpah sidin, nah, demi Allah, jar sidin. Seandainya engkau, jadi demi Allah itu qasam, lah, bahasa qasam, ujar ilmu nahu qasam, sumpah. Apa-apa, kalau di ilmu nahu tuh mengisahkan wallah, tallah, billah. Itu ngarannya qasam. Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan. Bal ismun tarus, ya. Rukos, wallah, tallah, billahnya situ awal mulanya bahari. Mahapal Jurumiyah tuh. Jurumiyah di situ tuh. Nah, wallah, tallah, billah. Nanya, jadi demi Allah jua artinya wallah nah jar. Makanya kita kada boleh bepander lah. Bepander kada boleh menyebut nama Allah. Kayak apa contohnya? Demi Allah nah jar. Wallah nah. Atau billah nah. Atau napa? Wallah, tallah, tallah nah jar. Billah nah. Kada boleh. Nah, merumus buntut. Bujur jua lah ngini keluar. Lillahi ta'ala nang ini keluar aja jar. Bungulnya nang dirumus buntut besumpah pulang. Kami anu sakuni, habis tiga butul ni, ikam belum hantupnya. Lillahi ta'ala wae kada jar ya lah. Sudah nang digawi nang haram besumpah pulang. Tapi kada ada orang kita lah. Nah, inya kada boleh. Nang kalimat ini dikaluarakan ini kadang-kadang kita ini supaya orang percaya ya lah. Kembali pulang ka jar kitab. Masalah apa nang kita sampaikan tu orang percaya dan kada itu tergantung hatinya, tahulah. Kada usah bersumpah-sumpah gin. Kam tahulah jar, lillahi ta'ala wae nah, haram tu jar pulang bersuara. Kalau bungulan mana gitu sudah lillahi ta'ala haram pulang. Kada boleh. Nah, kenapa Imam Ghazali memadahkan demi Allah? Sidin mendudukakan hal nang baik demi Allah ini di tempat nang baik. Sidin menyumpah, bersumpah. Seandainya sidin, engkau terus berjalan, jar sidin. Nah, artinya pasti terjadi ikam. Siapa jar sidin? Demi Allah, ikam akan terjadi nah. Bila ikam terus berjalan, engkau akan melihat perkara-perkara nang sangat ajaib pada setiap tempat. Jadi, amun ikam berjalan, ikam melihat hal-hal nang ajaib dan korbankanlah jar sidin jiwamu untuk sampai ke sana. Karena sebab daripada segala apa, Kejiwaan ialah pengorbanan jiwa raga. Seperti perkataan Al-Imam Zunnun Al-Masri rahimahullahu ta'ala bagi salah seorang muridnya, "Jikalau engkau, wahai muridku," jar sidin, "bersedia untuk berkorban dengan segala jiwa ragamu, maka teruskanlah perjalananmu. Jikalau tidak, maka tidak perlu engkau mengikuti lorong-lorong ahli sufi." Jadi orang-orang nang memasuki jalan-jalan ahli sufi itu, jar sidin, kam kada nyanyamanan. Kayapa gerang sufi pulang, jarnya. Ada dah kena nang itu, kena, kena dah. Nang ada-ada aja. Kena. Kena aja. Mudah-mudahan dalam kitab ini, apa nang kita pelajari jadi ilmu nang bermanfaat lah. Pegang, pingkut. Pakai nang ada dulu. Jadi kita sambung, kita mengingat pulang perjalanan tentang akhirat. Perjalanan tentang kehidupan dunia dan kubur. Ini kita pikut ke situ. Artinya napa? Setelah kita hidup, kita mengisahkan sudah dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Mudah-mudahan jadi teguran dan renungan kita berataan lah. Artinya mati itu kada nyanyamanan. Kada nyanyamanan mati. Bagaimana minggu tadi nih? Ingatlah minggu tadi sampai mana? Catatannya tak anu nah. Nah, al-babul khamis asyara fi zikril khuruj ar-ruh minal badan. Artinya apa? Mengisahkan tentang keluarnya ruh dari tubuh atau dari badan. Wa fil khabar, pada sebuah khabar, lah, pada sebuah khabar, idza waqa'al abdu fin naza'i habasa lisanuhu wa dakhala alaihi arba'atun minal malaikah. Perhatiakanlah. Apabila waqa'al abdu fin naza'il habasa, datang saatnya nih seorang hamba tuh handak meninggal, artinya sudah sakaratul maut. Nih sudah sakaratul maut lah. Hamba tuh sudah parak sakaratul maut. Hati-hati nih. Apabila seorang hamba tuh sudah sakaratul maut. Maka napa? Habasa lisanuhu. Ditahan ilaknya. Jadi bila urang tuh sudah handak meninggal, ilaknya tuh ditahan. Dikarasakan. Kaya kada kawa lagi beapa-apa. Kada kawa. Kawa ai ja bejikir, "La ilaha illallah Muhammad Rasul," pak meninggal tuh di pelem. Amun nang sebujurnya ngalih. Paling-paling, itu aja kalu tuh. Karena ilat ini ditahan. Nah, wa dakhala alaihi, dan masuk atas inya. Masuk, ini dikira handak sakaratul maut, artinya sudah parak banar. Lihat urang meninggal. Urang meninggal itu kadada inya kawa, ilatnya tetahan. Tetahan. Adalah suah betamu urang handak meninggal tu bekisah dahulu? Adalah suah? Tak parak meninggal nah. Kaya apa pehumaan wa aja lah. Kira-kira ada. Banyak lah kuliban nih. Ada lah kira-kira. Kadada kalo lah. Kenapa garang? Dalam sebuah khabar, habasa lisanuhu, ilat ni nah ditahan. Wa dakhala alaihi, dan masuk atasnya itu arba'atun minal malaikah. Masuk empat orang malaikat itu lawan kapa, ka ilat nih, ka muntung urang nang handak meninggal itu. Berapa malaikat ini? Fayaqulul awwal, "Assalamualaikum, ana muwakkalun birizqika. Malaikat nang pertama itu bersuara, ada beberapa hal dalam kitab nang lain. Kenapa salah satu urang nang handak meninggal itu kada kawa bepandir lagi? Oh, inya handak mati jadilah. Bukan itu. Satu, supaya inya jangan bakisah. Jangan bakisah tentang adanya, tentang inya melihat malaikat, masalah kaini, kaini, kaini. Kada kawa lagi, maka dikunci dah. Apa jar malaikat pertama? Ana muwakkalun birizqika. Wahai pulan, assalamualaikum, ujar malaikat. Ini menyambat urang handak meninggal, kita behunjur sudah. Behunjur sudah. Ilat ni kaku. Kaku sudah. Cuman pendengaran masih tatap. Jadi urang handak meninggal tu, inya tu bepandir kada kawa, cuma pendengarannya masih tatap. Masih. Kita bepandir, inya mendengar. Kita bersuara ini, inya mendengar. Semua inya mendengar. Mendengar kan? Cuman ilat. Nah, makanya dikala urang apa, maajari zikir, dikala ada handak meninggal, ajarkan, ujar hadis, ajarkan urang nang handak meninggal itu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bukan diajarakan supaya nang meninggal ini, nang handak meninggal ini kawa mairingi. Jadi bila kita datang, kalau ada urang handak meninggal, anu lakasi ja tu rabah sudah, datang surang. Dilihat, bila tanda-tandanya tu pina sudah lain, kada usah lagi bepandir nang macam-macam. Kekanakan disuruh bejauh, nang kadada suruh bejauh. Apa jar kita? Digatil, iringi aku wak lah, jar kita ya lah. Iringi aku lah, la ilaha illallah. Walaupun inya kada jelas membaca, biar tarus, la ilaha illallah. Lawan jangan hinggan situ ja melajarinya. Memang hadisnya kaini nah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa akhir daripada hidupnya mengata la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga. Sempurna lah kalau la ilaha illallahnya aja. Itu harus disambung. Karena kada sempurna la ilaha illallah bila kada sambungannya Muhammad Rasulullah. Langsung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kita nih, kita kan belajar ini gasan kita nih. Kita belajar kan gasan kita kalau kena pastilah kita tamui lah. Bila kita sudah rabah, ilat kada kawa lagi bepander, mendangar aja telinga ni urang datangan. Andai ada nang melajari zikir atau kadada nang melajari jua, bausaha sakuatnya kita. La ilaha illallah, biar aja kada sampai. Kan kada kawa lagi nih, karena ujar kitab dinyatakan ilat kita ini sudah kaku. Ilat kita ini kaku. Usahakan nang dikata apa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, walaupun kada sampai lagi menyambat. Kita nih, kita mengisahkan ini kan kita belajar gasan kita nih. Kita ini kan belajar gasan kita, bukan gasan urang. Karena kita pacangan menghadapi ini. Kita akan menghadapi ini. Kada tahu isuk, kada tahu malam kena, kada tahu minggu kena, pasti ini kita kada kawa bukah darinya. Kamana aja kita bukah, kita akan betamu. Jadi usahakan bila sudah kawa membaca, jar guru lah, kawa membaca, walaupun kada sampai, kada sesuai kalimatnya, misal kaini aja. Jaka ibarat nih, jangan berkata lagi, diam. Karena hadisnya, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah." Bila ikam kawa akhir perkataan hidup ikam mengata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dakhala jannah, jar Nabi. Hadisnya sahih. Masuk surga. Kenapa? Karena kada semudah itu urang nang kawa mengata itu, kecuali urang nang beiman. Itu ja. Jadi walaupun kada sampai menyambat, usahakan. Makanya nang datang ini tadi melihat, misalnya kita datang nih, ada handak meninggal, datang kita melihat pina uyuh sudah, Jangan lagi kita bepandir nang kada karuan, hanya ucapakan zikir supaya nang handak meninggal ini kawa mairingi dan ingat. Nih kita, dan amun kita pang nang sudah rabah, usahakan diajari urang kah, kada kah. Nah, ilmunya nah, aku dapat dari guru nih. Diajarakan urang kah kena, artinya bila kita handak meninggal, ada kah nang manjikirakan? Kadada kah? Usahakan katakan, "La ilaha illallah." Tapi yakin kada sejelas itu. Kenapa? Karena ilat kita sudah kaku. Didatangi kita empat orang malaikat. Walaupun kada sampai, misal nih pulang, misal ulun kada kawa menyambat la ilaha illallah tu kada kawa. Apa nang disambat? Apa nang dibaca? Ada dua huruf. Ada dua huruf. Apa itu? Antara alif lawan ha. Huwal awalu itu huruf alif, huwal akhiru itu huruf ha. Daripada kalimat Allah. Usahakan pang nang kita usahakan apa nang dibaca. Oh, kita masih sehat, masih kawa. La ilaha illallah. Oh, kada kawa jua, ilat sudah kaku. Ya bebarang aja tadi. La, la, bebarang aja. Asal hati mengata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Diam, jangan bepandir lagi. Jadi kita nang datang ini, misalnya kita mendatangi urang, bilanya sudah kawa mengata, jangan dipandiri lagi. Bahkan kita pada diam wa lah aja kita. Diamlah, jangan bepandir lagi. Nah, itu mailangi urang. Urang nang handak maninggal. Jangan bailang urang tu. Wah, aja pinandu lawan aku lah aja. Nah, iya am. Menakunakan pinandu lawan kada, kaya apa jar kuhuman mun ikam meninggal ni jar lah. Nang itu ditakunakan, salah. Ajarakan inya zikir. Nah, kaya apa pulang kita? Ini kita. Gasan kita nih. Kadada nang maajarakan, ingat. Bazikir surang, sausaha surang, sabisa-bisa surang bazikir. Zikirnya kaya apa? Cukuplah hinggan la ilaha illallah aja. Muhammad Rasulullah tertinggal, kada langkap. Kada langkap. Bukan salah, kada, tapi kada langkap. Nang langkap itu kan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berapa hurufnya semalam? Berapa hurufnya? La ilaha illallah. Berapa hurufnya? 12. Muhammadur Rasulullah. Berapa hurufnya? 12 jua. Nah, gasan sehari semalam. Jadi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu hurufnya 24. Amun ditinggal sepanggal cukuplah. Nah, makanya harus habisakan. Ingatakanlah, mudahan diberi pertolongan kena bila kita handak meninggal, diingatakan oleh Allah. Lah, berakat Rasulullah nih, kawa memberi kita pertolongan. Ingat, di kala kita handak meninggal kena kawa mengata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ilat kaku sudah. Apa jar malaikat rejaki betakun? Betakun nih. Bepander nih, nya ilatnya, ilat orang handak meninggal tu kaku. Lalu datanglah, datang siapa? Arba'atun minal malaikah, empat orang malaikat. Pertama nang datang itu siapa? Adalah fayaqul awal, "Assalamualaikum, ana muwakkalun birizqika." Aku adalah malaikat rezeki ikam. Datang. Jadi, baapa malaikat ini datang, baapa? Aku rancak mengisahkan nih. Lah, cuma malam ini takana kitabnya nah. Ujar malaikat, "Talabtu fil ardh syaraqan wa ghuraban wa ghuruban, fama wajadtu min rizqika luqmatan dakhalatis sa'ah." Pulan, jar malaikat, aku ni nah bakaliling di bumi ni nah, fil ardh, syaraqan, di timur, wa ghuruban, dan ke barat. Tumatan timur ke barat, bakaliling sudah aku nah. Baapa aku bakaliling? Mancari rejaki gasan ikam. Kalau ai ada rejeki ikam sedikit barang, karena kita ni bila masih ada rejeki kita, rejeki kita ni gasan rejeki hidup, kita kada meninggal lagi. Nah, makanya jar urang memanjangkan umur itu ialah sedekah. Karena sedekah itu inya bertambah. Nah, jadi jar malaikat, aku ni sudah bakaliling di bumi ni syaraqan wa ghuruban, tumatan timur ke barat. Sudah bakaliling nih mencari kalu ai ada rezeki ikam nih nah. Wajadtu min rizqika luqmatan dakhalatis sa'ah. Kalu pang ada jar malaikat sesuap barang. Tapi aku kada mendapatakan. Kadada, habis. Rejeki ikam habis sudah. Oh, anu, rezekiku banyak ai lagi itu nah, ini, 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 ini. Kelutuk tengah dua panggal lagi, ya ibarat nih lah. Kada masih ada, apa jar malaikat, jar Allah, lain, itu rezeki nang tinggal. Lain ampun ikam, lain. Ampun ikam habis sudah. Tuhuk jar malaikat rezeki, aku bakaliling mancari kalu-kalu ada tambahan rezeki gasan ikam. Ternyata sudah habis. Tadiam. Summa yadkhulus tsani, fayaqulu, "Assalamu alaikum wa ana muwakkalun bisyurabika minal ma'i wa ghairihi." Datang pulang malaikat nang kadua. Maucap napa? Fayaqulu salam, "Assalamu alaikum." "Assalamualaikum," jar malaikat. Nih, sikung malaikat laporan dah. Laporan. "Bapak, wa ana muwakkalun bisyurabika minal ma'i wa ghairihi." Aku, jar malaikat nah, nang batugas manangani apa? Nginum ikam. Berupa apa? Banyu lawan selainnya. Nah, banyu lawan minal ma'i wa ghairihi, daripada banyu dan sebagainya. Jadi dalam hidup kita nih, nang maurus banyu, rezeki kita berupa banyu dan lainnya itu ada malaikatnya. Kan banyak kalo urang handak meninggal, urang tuh handak meninggal lah. Lawas sudah garing. Iya am jar, kayapakah nih? Makan kada mau, nginum kada mau, tuh lihat aja pina mamucat. Doktor jar mantri kada wani maimpusnya. Napa kadada apa-apanya? Makan kada mau sudah, minum kada mau, maka sudah lawas nih jar. Paham lah itu. Umurnya masih ada, tapi rezekinya lawan banyunya sudah habis. Umur masih ada, tapi rezekinya lawan banyunya habis. Makan kada mau jar ya lah, nginum kada mau, kaya itu nah, kayapa ini? Maka kuitan pulang ya lah, kuitan pulang. Lalu tulak ai anaknya mancari tukang nang mamburahkan banyu tadi. Datang ka wadah guru. Anu guru ai, jar, minta banyu. Uma ulun tu nah, abah ulun tu garing lawas sudah pian. Makan kada mau, ja minum kada mau. Bahira di sasitu jua. Minta ai banyu, kalu ai sidin ja handak bulik dilakasakan ai jar, ya lah. Meminta banyu nih lawan guru. Meminta banyu supaya jar bila handak bulik dilakasakan ai jar, ya lah. Amun ada gurunya nah hakun membari itu kada pintar gurunya. Yalah, kenapa? Minimal guru itu bersuara. Apa ujar guru? Oh nang, jaka ibarat ikam lagi halus ah, bahira di situ jua ikam. Imbah bahira menangis, samalaman kuitan ikam, garing pulang ikam. Kada ada kuitan ikam tu minta banyu. Anu mun anakku tu handak mati, mati ai sudah, kada ada kaitu. Hanyar berapa lawas ikam menggaduh kuitan ikam? Hanyar bahira di situ ja, hanya kada minum kada makan, uyuh menggaduh haja ikam, hanyar berapa bulan, hakun ikam minta banyu supaya kuitan ikam lakas meninggal, kaitu ikam kahandaki lah. Nah, durhaka tu lah. Kuitan ikam nang ai jar guru, kada suah nang kaitu. Ikam garing, bakurengan, ya batahi mata pulang, bahingusan pulang ya. Jaka bungas pulang, hirang pulang pulangnya. Melutung pulang. Itu gin sayang aja kuitan. Kada pernah bila garing, hakun aja dibawa ke dokter sidin bejual harta. Ini ikam hanyar satumat abah ikam garing. Kada makan, kada nginum, kauyuhan ikam sudah manggaduh. Hakun ikam memintakan banyu ka urang. Kawadah guru, kawadah aku nih, supaya kuitan ikam lakas meninggal. Di mana akal ikam? Itu nang bujur. Jangan, oh, hadangi dulu lah, jar guru ya lah. Sakalinya lain guru, dukun. Hadangi dulu. Nah, ini patut dilakasakan matinya nih, jar. Pulang. Nah, inya. Amun guru yakin kada membari. Yakin kada membari. Kenapa? Minimal nasihat. Yakin kada membari. Nah, jadi napa? Itu sababnya makan kada mau, minum kada mau, babulan-bulan sudah bahirak mangaluarakan nih, meninggal kada. Tuh sababnya lah. Nah, jadi basuara malaikat nang kadua nih, kadada lagi pulan ai banyu gasan ikam. Tuhuk sudah aku mancari, kalu ai ada tatambahan, ternyata kadada. Kadada. Talabtu fil ats fi syaraka wa ghuruban, fama wajadtu laka syurbatan minal ma'i qarubatis sa'ah. Jadi aku ni sudah bakaliling di bumi ni lah, syaraqan wa ghuruban, ke timur ke barat, tapi napa? Wajadtu laka syurbatan minal ma'i qarubatis sa'ah. Kadada jua banyu nang kudapat. Kadada, habis sakalinya. Jadi ngatakan kena kita belarabah sudahnya datang malaikat. Makanya mun handak bertambah umur, ada sudah parak meninggal, malaikat tuh berkeliling. Parak sebenarnya. Maka kukisahakan sudah. Kan ada kisah kalau jar kitab nang terdahulu, ingatlah. Nang urang datang ke Nabi Ibrahim alaihissalam. Seseorang tuh datang ke Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ibrahim, anu Ibrahim ai, itu ada di situ nah. Ngarannya tuh nang ini bin anu, rumahnya di situ, isuk inya meninggal." Allah sudah memberitahu. Tahu-tahu sanjanya naik urang ini ke rumah Nabiullah Ibrahim alaihissalam, naik. Ah, jar Nabi Ibrahim, maka nang ini tadi hanya dipadahakan Allah, isuk inya meninggal. Allah langsung mahabarakan. Mahabarakan nih bahwa pulan bin si pulan itu isuk meninggal. Allah nang mahabarakan, kaya apa? Tahu-tahu urang nang dihabarakan itu naik ke rumah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Masya Allah, jar Nabi Ibrahim, inya ni isuk meninggal, aku kisahakan kada. Kada nyaman, jar Nabi Ibrahim alaihissalam, kena aku takabur pulang. Allah kan menyampaiakan hanya lawan aku, bukan minta sampaiakan lawan inya. Baapa inya naik? Basaruan. Basaruan lawan Nabi Ibrahim. Artinya ulun datang nih, Nabi Ibrahim ai, basaruan. Basaruan apa, jar Nabi Ibrahim? Isuk ulun nikah. Pian ka sana. Astagfirullahaladzim, jar Nabi Ibrahim. Maka isuknya ini meninggal. Nah, bulak-balik Nabi Ibrahim handak mahabarakan sudah. Handak mahabarakan nih bahwa isuk ikam ini meninggal, Allah sudah memadahakan. Sudah. Diam Nabi Ibrahim, kasiannya jar Nabi Ibrahim, kayapa inya isuk nih? Pacangan tumbur di pengantinan nih, kada betah kada nih, jar Nabi Ibrahim. Kada jadi karaoke nih, katakan jadi. Kira-kira ya lah. Sakalinya apa? Isuk ditunggu oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Pengantinan, rami urang. Ah, jar Ibrahim, jam berapa sudah nih? Babila meninggalnya nih? Malam kada meninggal jua. Isuk kada meninggal jua. Sampai bertahun-tahun kada meninggal. Mengadu Nabi Ibrahim alaihissalam lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa jar Nabi Ibrahim? "Ya Allah, kira-kira tasalah habar saku pian, kira-kira kaya itu lah. Ujar pian kan pulan bin si pulan tu isuk meninggal, sakalinya kawin sampai ini kada meninggal aja lagi." Apa jar Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Ibrahim, memang inya tu meninggalnya itu hari nang kusampaiakan itu, tahu-tahu inya basadaqah. Lalu sedekahnya itu kali 10. Kayapa aku handak mamatiakannya, rezekinya masih ada, sesuai kada jar kitab. Kayapa aku handak mamatiakannya, jar Allah, maambilnya, sedangkan rezekinya masih ada. Masih ada rezekinya. Jadi kutunda, Oh, sampai waktunya bersedekah pulang inya. Bertambah pulang rezekinya, jar Allah. Kayapa? Sedangkan orang meninggal itu kan rezeki habis, banyu habis. Dua sudahlah. Dua sudah. Nang ketiga, summa yadkhulu salisu fayaqulu salamu alaikum wa ana muwakkalun bi anfasika. Nang ketiga pulang. Ini nang menyebabkan, makanya rezeki itu bisa menambah. Menambahkan. Limbah itu masuk malaikat nang ketiga pulang. Bepander, "Assalamualaikum." Menyambat nang handak meninggal, menyambat kita kena nih. Menyambat kita. Jadi ngatakan saya kena, bila parak meninggal tuh surah iman, lakasi man bersedekah tuh ya lah. Gasanku kada jadi pulang kaitu nah. Belanda lakasi bersedekah, jangan engken kaitu nah hidup. Nah, siapa? Wa ana muwakkalun bi anfasika. Aku malaikat nang batugas maatur pahinakan ikam. Nih pahinakan kita kena. Nang kawa keluar masuk nih tahu lah nya ada malaikatnya. Ada malaikatnya nang maatur, kawa manarik, kawa mangaluarakan, kawa manarik, kawa mangaluarakan. Itu ada malaikatnya tahu lah. Ini kitab mana aja menjelasakan nih. Sama ini. Ada malaikatnya nang maatur. Nah, diatur oleh malaikat. Kita ini nang kita tahakan sebuting aja. Kan ada malaikatnya nih lah. Nang kita tahakan sebuting aja kau mai. Kada bangalih-ngalih. Aku besiah malaikat itu teguring tuh nah. Kada ingatnya lagi menyatelakan pas kada mau keluar, kada mau masuk lagi ya, Pak. Sekalinya mbah tak meninggal, astagfirullahaladzim, malaikat teguring aku. Kada kalo lah. Malaikat itu sudah diatur untuk taat kepada Allah. Lah, ini begayaan aja. Jangan jadiakan ilmu kada lah. Jadi malaikat ini nang maatur daripada napas kita ini ada malaikatnya. Talabtu fil ard syaraqan wa ghuruban fama wajadtu nafsan wahidan minal anfasika. Jadi apa jar malaikat ini? Pulan, aku keliling sudah mencari apa? Mencariakan tambahan nih gasan ikam bahinak dari napas-napas ikam. Kalu ai ada, aku bakaliling nih dari timur ke barat sudah, ternyata kadada. Kadada jua. Habis dah. Bepadah malaikat nih. Inya biar aja napas tuh habis, asal rezeki ada, panjang jadinya. Paham lah? Tanya, kada kawa bersuara sudah, habis dah, rezeki habis, banyu habis, napas pun kadada lagi tambahan. Summa yadkhulur rabi'u fayaqulu salamu alaikum wa ana muwakkalun bi ajalika. Datang pulang malaikat nang keempat mengucapkan, masuk nih, yadkhulur rabi'un, masuk nang keempat, fayaqulu salamu alaikum, berkata assalamualaikum lawan orang nang handak meninggal ini. Bepader inya, wa ana, dan aku, muwakkalun bi ajalika, aku malaikat nang maatur napa? Batas waktu ikam. Karena ikam tumatan lahir semalam, tumatan ikam dititisakan, masih berupa air mani nih, waktu dimasukkan kuitan, itu sudah ada janji ikam sudah, jar malaikat. Nah, batasnya ke sini, ke sini, nah aku nang maaturnya. Cuman aku nih, jar malaikat, sebuting melihat nih, talabtu fil ard, aku berkeliling dunia nih, berkeliling bumi, dari mana? Syaraqan wa ghuruban, dari timur ke barat, berapa? Fama wajadtu laka sa'ah. Kalau ai ada satumat barang nah, berapa mencariakan nih? Akan waktu masa gasan ikam nih nah. Kalau ai ada satumat barang. Kalau ai ada. Kalau ada. Apa pulang? Ternyata apa? Kadada jua. Mundur nang baampat nih. Ini laporan nih. Melapor. Summa yadkhulu alaihil kiram. Summa yadkhulu alaihil kiramul katibuna anil yamini wa anis shimal. Kemudian masuk lawan hamba itu, yadkhulu alaihil kiram. Siapa nang masuk? Malaikat kiramul katibun. Malaikat kiramul katibun. Mapa nini? Nang tukang catat akan gawian. Datang. Datang nih. Nang baampat tadi mundur sudah, bapadah. Lalu datang malaikat nah. Mengatakan kena lah. Datang dari mana? Yamini wa anis shimali, anil yamini, dari kanan, wa anis shimali, dan datang dari kiri. Nah, datang. Ini handak meninggal datang. Fayaqulu man fil yamini, "Salamu alaika, ana muwakkalun bihasanatika, bihasanatika." Ujar malaikat nang datang sebelah kanan mengatakan, "Assalamualaikum, ana muwakkalun, aku malaikat, bihasanatika, nang mancatat amal-amal kebaikan ikam." Nah, ditampaiakannya. Datang tuh sebelah kanan, nah, jar malaikat. Buka mata. Nih catatan ikam nah. Kebaikan ikam. Catatan kebaikan-kebaikannya dicatat. Dilihat napa? Fa inda dzalika yafrahu wa yansyutu. Wuh, sanang. Maka gembiralah hati nang handak meninggal ini kada melihat catatan nang itunya baik pun. Wah, suka banar ya lah. Aku tabuat di situ. Ini, ini, ini tabuat. Sanang banar. Kada melihat catatan amalnya nah, catatan amalnya bagus banar. Lo gembirai hati. Ya senyum urang handak meninggal tu tahu lah. Sidina Umar kaya itu. Batulih sidin ke kanan senyum, tulih sidin ke kiri menangis. Handak meninggal senyum. Nah, melihat catatan amal batuyuk bagus banar. Bagus banar. Semalam ya, ada catatannya di situ, Isya bulhangin-angin saya di masjid, ada jua catatannya di situ ya lah. Ada semua ada, oh, senyum ya lah. Nah, fayakhriju. Nah, bersemangat karena kebaikan. Limbah itu napa? Fa inda dzalika yafrahu wa yansyutu. Senang hamba nang handak meninggal ni karena melihat, oh, catatan ya lah. Bagus banar. Limbah itu napa? Wa yaqulu man fis shimal, "Assalamu alaika, ana muwakkalun ala sayyiati." Limbah nitu lalu masuk ai malaikat napa, datang di sebelah kiri. Baapa inya nini? "Assalamualaikum, aku malaikat nang tukang catat keburukan ikam." Tadi tatawa banar ya lah. Wah. Hah, melihat catatan bagus. Nilai berapa? 99. Wah, nilai. Nang kebaikan nih, senyum banar. Senyum. Limbah datang di sebelah kiri. Siapa malaikat ini? Tukang catat amal nang buruk, gawian nang buruk, olah sorang nang buruk. Fayakhriju sahifatan sauda'a faya'raduha alaihi fayaqulu unzur ilaiha. Lalu malaikat ini tadi mangaluarakan kartas hirang, nah, catatan hirang. Nah, sauda'a faya'raduha alaihi sahifatan sauda'a, catatan apa? Lembaran hirang. Lembaran hirang. Faya'raduha alaihi fayaqulu unzur ilaiha. Ditampaiakanlah oleh malaikat nang datang di sebelah kiri ini tadi catatan lembaran hirang. Lalu ditampaiakannya lawan hamba nitu. Apa jarnya? Unzur ilaiha. Hei, Pulan bin si Pulan. Hei, hamba. Hei, makhluk. Inya nang di kiwa tu kasar. Beda lawan nang kanan. Kasar. Hei, Pulan. Unzur ilaiha. Lihat ulih ikam nah. Lihat ulih ikam. Tadi senyum. Oh, sampat melihat hasil. Sampat melihat hasil. 99. Ya lah. Sampat melihat hasil. Sampat melihat. Limbah datang malaikat, datang sebelah kiri, menggasak. Lihat ulih ikam. Unzur ilaiha. Lihat ulih ikam. Fa inda dzalika yasilu uruquhu summa yanzuru yaminan. wa shimalan khaufan min qira'ati sahifah. Limbah nitu napa? Bah malihat nang datang catatan di kiri ini nih. Fa inda dzalik yasilu uruquhu, kaluar langsung paluh. Tapaluh langsung keluar. Napa? Melihat catatan. Melihat catatan ini. Summa yanzuru yaminan. Limbah itu inya memandang ke kanan. Wa shimalan, dan ke kiri. Khaufan min qiraati sahifati. Baapa nini? Dalam keadaan takutan. Limbah membaca catatan kaburukan surang melebihi daripada kebaikan surang. Waktu di kanan tadi, oh, senyum. Oh, sampat membaca nilainya 99 nilai. Mako jar ya lah. Nanya. Limbah melihat nang datang sebelah kiri, hibak catatan sedekah. Dalam hati sedekah nang bujur, sakalinya sedekah membari nang kada karuan. Nah, melihat langsung kaluar napa? Yasilu uruquhu, kaluar keringat, tepaluh langsung, takutan. Nah, langsung menggatar limbah membaca. Nah, faya'madul malaku fayulqiha alal wisadati summa yansariful malaku. Faya'madul malak, limbah itu malaikat itu sarik. Sarik malaikat. Maka handak meninggal nih, tepaluh sudah melihat catatan, sarik. Fayulqiha alal wisadati summa yansariful malaku. Lalu malaikat itu napa? Sarik, nang datang sebelah kiwa sarik. Limbah sarik baapa inya? Ditawakakannya. Nah, fayulqiha alal wisadati summa yansariful malaku. Apa nang ditawakakannya? Catatan nang buruk tadi tawakakannya, bak, tawakakannya. Sampai catatan tadi gugur di mana? Gugur di alal wisadati, di atas bantal. Nah, jar malaikat, sarik. Ngaran nang meninggal tadi kada kawa bedaya lagi sudah. Nang meninggal, nah, handak kita nang meninggal ini kada bedaya. Pak, tawakakannya malaikat. Catatan itu gugur di mana? Di atas bantal orang nang handak kita meninggal ini nih. Tadi sudah takutan baca lembaran lah. Summa yansariful malaku. Kemudian apa? Hanyar malaikat tu bukah, tapi catatan ditawakannya di bantal. Bukah malaikatnya. Artinya dalam keadaan sarek. Nah, limbah nintu, limbah nang malaikat nang apa? Nang malaikat nang apa? Keramal katibin ini, keraman katibin jar urang bahari lah. Padahal kiramul katibin. Limbahnya bukah, keluar. Limbah keluar nitu, fayadkhulu malakul maut. Lalu malaikat maut masuk. Masuk malaikat maut. Baapa, wa an yaminihi malaikatur rahmah, wa an yasarihi malaikatul azab. Malaikat maut datang dari mana? Malaikat maut, wa an yaminihi, sebelah kanannya. Siapa malaikat sebelah kanan ini? Malaikatur rahmat, malaikat rahmat. Wa an yasarihi malaikatul azab. Datang pulang di sebelah kiwa. Siapa di sebelah kiwa? Malaikat azab. Datang, berdua datang. Faminhum man yajzabur ruhu jazban. Jazban. Baapa inya nih? Mereka itu dua orang nitu, orang nang apa? Menarik, yazhabu, apa, yajzabur ruh jazban. Baapa? Menarik ruh bakakarasan. Bakakarasan ditarikinya. Nah, ada jua pulang Bakakarasan nya menarik nih. Wa minhum man yanzi'u naz'an. Ada jua nang ditariknya lawan apa? Mencabut nang karas jua, bakakarasan jua. Jadi betarik. Ada nang betarik, ada nang bakakarasan. Jadi malaikat tu mencabut bermacam-macam. Wa minhum man yanshitu nashtan. Ada jua nang ditariknya apa? Lawan lemah lembut. Ada jua. Lemah lembut inya menarik, lemah lembut inya menarik. Ada jua. Lemah lembut. Nah, faiza balaghatil hulquma ya'khuzu malakul maut ruhahu. Lalu apabila ruh telah mencapai tenggorokan, nih tenggorokan nih, lalu malaikat maut itu kenapa? Akan mengambil ruh hamba tersebut. Berarti hendak ditariknya sudah. Nah, nya. Fa in kana min ahli sa'adati nada malaikatu rahmah, wa in kana min ahli syaqawati nada malaikatul azab. Bila hamba itu orang nang bauntung, nang mencabutnya ujar malaikat apa? Malaikat rahmat bakiau. Tapi bila inya orang nang kada untung, malaikat azab nang bakiau. Ini kita akhirnya lah, hati-hati banar. Mudah-mudahan nih menjadi renungan, menjadi renungan gasan kita. Ini bukan mengisahkan orang ini, mengisahkan kita kena ini. Kayak ini kejadiannya. Hati-hati, dikala itu kadada lagi nang mampu menolong kecuali apa perbuatan seorang nang baik. Sehalus apapun sedekah kita akan dicatat. Sehalus apapun kebaikan kita dicatat. Itu jua, sehalus apapun perbuatan maksiat kita dicatat. Ada catatannya semuanya. Nah, tampulu kita nang sehat, nang kita handak menghadapi ini, kita ini kan pacangan dipanggil nih, menghadapi ini nih. Hati-hati sedikit. Jaga baik-baik. Bila sudah sampai saatnya kayak ini kena, kita kada kawa baapa-apa lagi dah. Menyasal jua kada berguna. Kada artinya jua. Di sini kita nang bisa-bisa menjalanakan sisa daripada umur ini. Cukup di sini ja dulu lah. Mudah-mudahan menjadi renungan. Mudah-mudahan Allah memanjangkan kita umur. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita berataan, dosa kuitan kita, dosa guru-guru kita, dosa muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan Allah memberi kita kesempatan pulang hidup nih gasan baibadah dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat ampunan dan Allahumma inna hawin alaina fi syakaratil maut. Allahumma inna hawin alaina fi syakaratil maut. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad. Allahumma inna hawin alaina fi syakaratil maut. Mudah-mudahan Allah ringanakan syakaratul maut kita berataan berkat bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadzan niyati, al-Fatihah.